People, welcome back to Politics Watch. This is Sir P. This won't be a long video. This will just be a video fi mek unu know seh di hiatus mi tek from reading di national papers dem, mi a go tek one next one. Because as mi look through online, mi come across one story weh cyaan be a real story. Nobody nuh vile so. Nobody cyaan mek this up. Gleaner guy tell mi seh a one April di 1st, April Fool's Day joke this. Tell mi seh nothing nuh go so. Weh mi a talk bout? Di headline seh Boulevard Baptist Church members strike matter from meeting agenda. Apparently, there was supposed to be some kind of vote pon Sprat Union blessing. Dem a go start bless sprats. So, in other words, somebody like Ice Sprat Backaman, him and one a him man dem coulda go a di Boulevard Baptist Church and get dem blessing from di pastor guy. Dem a go vote pon dat if something a go so. This seh, and memba, a weh mi a read a seh, yuh know, guy. Gleaner seh dat, and I quote, "The Boulevard Baptist Church membership last month voted down a proposal from its pastor, Reverend Devon Dick, to add to the agenda of a business meeting, discussion and vote on whether Sprat unions could receive blessings at the church." Gleaner guy, mi know seh a Christmas time and Christmas a come and all kinda, mi know seh a di silly season, but Gleaner guy, stop it. Wi know seh nothing cyaan go so. A mek this mek up. Mi did think seh a mi mek up things fi get views. Nothing cyaan go so. Gleaner guy, this is vile. And mi nah talk bout di Sprat Union part, yuh know, because I've realized, especially di last couple of years, that your favorite Jamaican is a vile hypocrite when it comes down to dem quote unquote morals. Everything dem seh dem bun out apply to people who don't famous and don't have money. So one time yuh did hear mi talk bout all kinda sprat this and sprat that, but mi realize that Jamaicans don't really have no problem with sprats. They have problem with poor sprats. Jamaicans don't have any problem with sprats. They have a problem with poor sprat. Sprat weh cyaan help dem. Those are the only sprats they have a problem with. This whole heap a I have so much morals and vile lie yuh a tell. Unu nuh stand fi nothing. Wi know that. Every rule weh unu have change depending pon a who unu a talk bout. When a certain people unu get so understanding. When a certain people dem, yo, mi nuh business bout dat, yuh know, 'cause a nuh my life. When a other people, especially people who nuh have no money and no fame, yo, dem bwoy deh fi dead. So a nuh di sprat part mi a talk bout. Mi a talk bout seh somebody name Devon Dick did a try smuggling inna di agenda fi give blessings to sprats. Somebody name Devon Dick. Of all di name dat di bredda weh a try smuggling, giving blessings to sprat coulda have, his last name was Dick. Hey, bro, come on now, dog. Come on, man. Gleaner guy, yuh a tell mi seh somebody name Dick, Devon Dick, did a try push one agenda fi get one vote from whether sprats can get blessings at di church, at di Boulevard Baptist Church? Devon Dick. How unu keep a straight face writing that article? Boulevard Baptist Church members, yuh mean fi tell mi seh yuh deh inna congregation and see man in front a yuh name Devon Dick a go tell yuh bout, "I'm considering giving blessings to sprats." Pastor Dick. Let's get this straight, yuh know. Because unu seh mek up things fi get views. So unu seh, oh, Gleaner. Pastor Dick. Yuh mean somebody run and seh, "Excuse me, Pastor Dick, are you saying we should have a meeting to see if we can bless people? To see if we can bless men who like dick?" Well, let's now listen to mi. Boulevard Baptist Church, now, mi see yuh seh dem strike it down, mean seh people dem nuh deh pon dat. But yuh mean tell mi seh man down a Boulevard Baptist Church haffi a seh, "Hold on, Pastor Dick. Yuh waan give blessing to man weh like dick?" Pastor Dick. What's next? Pastor Hood? This is vile. Pastor Buddy? Where do we draw the line here? Pastor Dick. By the way, mi know seh nuff Billy Joe name Dick, yuh know. But mi never know seh Irie Manians and Irie Saxons name Dick too. This is the first Dick I've ever heard about. Of all di things Pastor Dick coulda try put before di congregation, of all di things Pastor Dick coulda try bring up inna agenda, Pastor Dick a consider fi give blessings to man who like dick. I'm guessing this is some kind of new school, you know, modern stance, because that's how di church roll nowadays, you know. Di church tell us, well, you know, it's modern times. That's how dem tek time work in di world inna di church. I remember church days, you know, church used to be this and world a that. But now di line dem so blurred, Pastor guy, him nuh waan lose out pon di offering. Him nuh waan lose out pon di customer dem, cause that's, and a him congregation again a customers. Him nuh waan lose out pon di customers dem. Him waan let in certain people, him seh dem have money, you know. Di chopper dem and spice dem have money. So mi nuh really waan chant nothing too rough wid dem, go get turned off. Mi waan tie it down. Oh, nuh worry yuhself, man. Yuh can do this. Oh, yuh can wear this. Yuh can. Right now, yuh soon see batty rider and bikini inna church because dem, everything is okay now. Everything is okay. Because dem waan expand di market to more and more customers. Because a customers. I'm not trying to be your friend here. When Pastor man did serious bout him church, him tell yuh seh, that can't ruin a church, this can't be inna church, that can't be inna church. But true Pastor man now just want more customers. Him seh, nuh worry yuhself, man, just forward, boom. Rah. Then him go, Pastor Dick go hear seh Ice Sprat dem have bare money and links. Him seh, bwoy, Sprat dem rich, yuh know, bro. We a miss out pon a big target. We a miss out pon a big part a di market, yuh know, bro. Sprat dem rich, bare X6 and Benz dem drive. Him just scroll through di Bible and we could find one part weh cancel out that part and see we can, alright, that part that sound like we can just turn it, alright. See, God says him love everybody, so forward, boom, spend yuh money, offering, tithes. Rah. Or hear dem seh something, oh, well, I don't judge. Bring yuh money come. Yuh see weh it seh? Business meeting. Don't take my word for it, guy. See deh? Deh pon yuh screen, yuh know. It deh pon yuh screen. They were having a business meeting at the Boulevard Baptist Church. I thought it, for a second, I thought it was the National Commercial Bank. I thought it was Lasco. I thought it was Grace Kennedy. The Boulevard Baptist Church was having a business meeting because, end of the day, it's business. And in that business meeting, Pastor Dick came up with an idea how to get more business. Why don't we get the business of Ice Sprat and him friend dem? Because dem have money. And dem have links. And when time we tell dem that if a man lie with a man, dem ting deh kinda turn dem off. We need to turn dem on. Pause. A business meeting was being held. Not a church meeting. Unless mi can't read. Let mi go back over what it seh. Let mi read it back one more. 'Cause remember seh we nuh really go to a big school, and remember seh we never get no course inna Winnipeg. Let mi see back, just in case mi make a mistake. The Boulevard Baptist Church membership last month voted down a proposal from its pastor, Devon Dick, to add to the agenda of a business meeting a discussion and vote on whether Sprat unions could receive blessings at the church. Blessings from who? That's how yuh know dem people a do dem own ting. Blessings from the pastor. Pastor Dick did a go bless yuh, but who, which God? People are just making things up. The church has deviated so far from scripture and all kind of sitten. So do dem own ting right now. Inna Europe, yuh see all Sprat bishop. And of course, you know I'm not the most religifiedicated person in the world. I'm no atheist, but I'm just saying, you know, nuff a time I ask certain question because growing up watching Irish Saxons claim dem love God, it never add up to me. Irish Saxons don't love no God. Dem love the idea of God and heaven. Dem love the idea seh yuh can go round and murder 15,000 people and when time ready, seh, "God forgive mi and go heaven." Dem like the idea deh. Yuh just run go inna church and then nobody can't seh nothing to yuh again because, hey, I've been saved, lef mi alone. Don't judge mi. And that dem like, dem nuh actually love God. Which God? But the Jamaican quote-unquote church will inevitably end up like the Yankee church and the European church. And nuff time people seh, "Look, YouTuber, yuh can quote a verse and yuh know how much Grace Chilla song," and just like nuff Jamaicans, we grow up and see wah a gwaan. We grow up in a country and a environment and a culture, right, that had big respect fi di church. When wi a grow up, even time wi nah go no church, wi still had respect fi di church because di main thing I respected about di church, di first thing that draw mi to di church was music. Right. Gospel music, dem time deh was just different, powerful. But di next thing weh mek mi respect di church was that church people, obviously not all slow guy run a back, but dem time di church people, di church girl and dem people, they were different. They were something different. As a youth, mi coulda notice seh dem people different from mi. And I respected that. Dem girl deh different from di girl dem weh wi a deal wid. Dem man deh different from wi. And wi respected that. Nowadays, that line no longer exists. When I meet youth now weh seh dem a church youth, I'm like, "You're just like the rest of us. You're just like me." The quote-unquote church girl now, "You're just like Kerry. There is no different." Till all DJ a sing song bout dem, "Church girl, I get mi girl." Which DJ one in their right mind brave enough to sing song bout church girl back in the day? Well, not many. Yuh must seh back in the day, all bad man did fraid a di Holy Spirit. Yuh know, when bad man hear Christian people start talk some things, dem turn all fool and get fraid. Nobody nuh fraid a no church again. 'Cause dem water down di thing. Dem water down di thing to di point where now man all have business meeting fi discuss if sprat fi get blessing. While Pastor Dick cyaan really inna di people dem church a try see if sprat can get blessing. That have to be a make up story. That's vile. I think I need to take another break from reading the papers. Mi a go just deal with the PIA and Patreon squad and just link mi and mek a reason. Mi nah read no more papers for a while. It's too much for me. It's too much. Vile. Vile, vile, vile. Anyway, Patreon squad, big up unuh self. PIA, yuh done know, more life. Vulture squad, stay circling. Bless.